Durkheq ma de. Coqle ngar dur. Arma, เก็บ style Aqkaqya. Aqngur. Aqjeq janr le ngur. Aqkaq dawq ngaeq sher. Aqjeq janr le. Aqdur khaeq le. Durkheq ma de. Coqle ngar dur. Oekeuv maqdanr daesaef-awq mir-a. Liqlir le ngar de, liqlir-aer. Byov byov le ngar de. Ngaq-euq pirsav parlar ngaq mawr. Aqjox ngar ardui yawhuiq ngar ghoe. Pyar sawv-eu jeq ngar mawr. Awq-aer mir-a lawq. Aer-awq ni arpoeq sawr naeq-awr nmr maqgar lawq. Ardur-eu tae, arnav muiq siq ngar. Aqde, ardur, arleuq haw naeq-a. Iqnan, ardur, ardur. Guiler mya lawr. Aqcawq anr daq anq jir nga aerkhawf ni, uqyaer par yaer ler nae maqkhaeq ni bijav nae, nymr-awr nae-euq khaeq nga kawq na lawr sher ardur, arhuiq huiq nga. Aer-awq, haeqsher uqyaer yaer nae hmr civ civ taq nga. Maqngeur nmr huiqmuiq laer nga. Heu nar, saqlaq tav paeq yar nga lor-eq, saqlaq tav nga aryuif nae kaq. Maqgar nga maqgar yawnyaf sher arhuiq muiq nar. Ardur khaeq le maqde. Haw sher. Ardur aqjox nga laer, leu nae bi haw nya. Khaeq-aer mya. Or, boeq dzaq jir nga lor-eq. Serjeq mir nya. Huiq nga. Muiq nga la. Awr de, lafkhoer paw aqjox nga laer. Awr, hmr civ civ ler nga yawmuiq nga. Yawmuiq nga la yawmuiq daq. Saqlaq ma. Arduq khaeq ma de. Nawq nae noeq lof-aer lar nga laq? Aq nae noeq lof jav nga arduq-aq de, aerkhawf arjeq guiler janr ngaq ngir. Laqkhaq caer mir-a. Laqkhaq caer mir-a de, Miqyaer guiqlanq baqda mirnae guiqlanq huiqma. Arduq pi le ma lor iqnan. Aqmaer, aqyawfmaf 20 aqjeq khaeq nga nyaf taer pi dov jir nga iqnan. Daef-ir paq mir-a laer sharnoeq. Aqnoeq noeq lof-a lar, aqcav paqtae lar. Aqdui ya sher, arhuiq huiq nga. Heu tiqpav maqmawr tiqpav mawr nga siq-aer, parjav ganq siq. Hawq nyoer caf ma de, hawq nyoer hawq dzaq aryamq tsaqlar keuvlar nga. Teu baqda mirnae, hawq dzaq laer ma de, hawq paf caf taq, arbaev lur taq, hawq nyoer dzarlaef, siqhoq, siqhoq hawqpaf saqpir, arbaev marheu, marheu khawr laer laq. Nar, kaermuq, nuipanq, nuipyav durhuq, ngaqshaq kov, or kuirlar paq-aer nga de. Or, yawkuir nga jer de hae. Mawrmawr jawr mae nawmaf.